Pernahkah Anda membayangkan jika Charlie suatu waktu memainkan musik underground? Janganlah Anda ragu untuk membayangkannya, karena Charlie mempunyai keberanian lebih untuk membuat sebuah lompatan besar demi memperkaya lagi kemampuan musikalnya. Coil merupakan grup musik cadas asal Bandung yang telah 24 tahun eksis di peta musik bawah tanah negeri ini. Kedua musisi berbeda haluan itu telah menemukan titik tengah untuk tampil dalam suatu panggung festival regional LA Lights Indie Fest pada tahun 2010 yang lalu. Kesedihan Charlie ini ternyata sebagai jalan untuk mewujudkan keinginan lamanya yang pernah menjadi salah satu fans dari Coil. Jauh sebelum berstatus sebagai vokalis setia band dan ST12, lelaki bernama lengkap Muhammad Charlie Van Houten ini merupakan seorang fans seberat Coil. Bentuk kolaborasi dua musisi ini berupa aksi saling featuring menyanyikan lagu dari kedua musisi. Charlie akan melantunkan salah satu lagu dari hits Coil, sebaliknya Otong, vokalis Coil yang memiliki karakteristik nada rendah, akan menyanyikan lagu ciptaan Charlie, Cari Pacar Lagi, dan menghibur para penggila setia band. Penasaran dengan hasil kolaborasi beda genre ini? Yuk kita lihat proses dan aksi panggung mereka. Nah, Coil ini salah satu band yang favorit aku dari dulu ya. Maksudnya aku senang dulu juga bawain lagu Coil, walaupun tidak. Bawain apa dulu? Murka. Nyangka kan? Cuman makanya aku udah ada lupa-lupa kayak gitu. Tapi ini suatu penghargaan besar buat aku bisa bisa nyanyi, apalagi diiringin bareng sama Coil sendiri, itu suatu keistimewaan buat aku ya. Istilahnya sejarah buat hidup aku. Ini gimana caranya aku juga bisa mempertanggungjawabkan ini supaya tidak merusak Coil. Semoga, dan aku yakin dia rusak juga nggak apa-apa. Ya, semoga lancar-lancar aja. Tapi komersil loh ini notasi. Asik ya? Intronya juga sangat komersil. Kata siapa? Bukan juga apa? Start intronya itu. Jadi selagu, yes. Ini mah cuma salah band doang. Aduh. Di telinga ku suara merdu merenggut dalam kesedihan, dan air mata terus terurai jatuh terus dalam kepedihan. Yeah.
Yeah.